Rast! Amade be! Rast! Amade be! Akademiya Şehîd Rasimî Koma Zêroşên Çedan ji dem rûnê tê amade ser fermandaran. Em baş hevalno. Sax be! Çawa ne? Sax be! Çek! Ser min! Lav min! Lava şehîda! Slav min! Çek ser min! Çek deyne! Perwerdeyên ku hatine dayîn di nava vê pêvajoyê de li ser esasê terzê nû, textîkê nû, rê û rêbazên ê şerê nû ê ku li ser me têne meşandin hemî rê û rêbazên êrîşan, hemî rê û rêbazên şer ê ku têne meşandin. Li ser esasê vala derxistina van êrîşan ev perwerdeyê ku hate dayîn perwerdeyekî ku him perwerdeyên jiyanî, perwerdeyên siyasî, perwerdeyên leşkerî, perwerdeyên îdeolojî ê ku hatine dayîn bi taybet ku em bikaribin deha zêdetir bi rê û rêbazên rast tev bigerin ku bikaribin deha zêdetir bi rengekî profesyonel wekî hêzekî jin, wekî hêzekî taybet ku em bikaribin li beramberî rê û rêbazên şer ê ku li ser gelê me, li ser civaka me, li ser jinan, li ser tevahî gelê me ê ku tê meşandin, her wiha di nava vê pêvajoyê de jî ku perwerdeyekî bi vî awayî hate dayîn, ev bi tena serê xwe serkeftinek bû li beramberîn êrîşên dagirkeriyê yê ku heta niha jî di pêşengtiya dagirkeriya dewleta Tirkiyê de û hemî hevkarên wê û hetanî hemîn partiyên ku wekî PDK'ê jî di nava van êrîşan de, di nava van komployan de cîn digirin, bi perwerdekirina van hevalan di vê pêvajoyê de li beramberîn vê êrîşan ev serkeftinek e û bi rastî jî em bi hêvî û di wê baweriyê de ne Perwerdeyên ku hevala di binya akademiyê de dîtin, bikaribin di nava pratîkê de, di nava hemî qadan de bikaribin bibin bersiv ji bona pêvajoyê û hemî rê û rêbazên êrîşan vala derbixînin. Di şexsê Şehîd Şîrîn Elemûlê de, di şexsê Şehîd Canda de a ku dewre bi navê hatî vekirin, Li ser vî esasî di şexsê van hevalan de em tevahî şehîdên di oxira azadiyê de gihiştine gihiştine şehadetê, li ser vî esasî di şexsên van hevalan de ku em bikaribin bi rêyekî rast li ser rêyekî rast ku em bikaribin rêka wan bişopînin bidomînin heta dawiyê li ser vî esasî soza tolhildanan van hevalên şehîd soza ku bi rastî jî em bikaribin Ji bona vê pêvajoyê bibin bersiv û bi rastî jî ku em bikaribin ji hemî xeterî yê ku li ser gelê me têne meşandin, li ser tevahî jinan têne meşandin, rêbazên şer ê ku têne meşandin, li ser vê esasî em bi dawîkirina vê perwerdeyê, em bi dawîkirina vê dewreyê ku dewreyekî xweser ê ku hatibû vekirin, li ser vê esasî em li tevahî hevalan pîroz dikin, em dibêjin bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bi can û xwîn em te re serok Bi can û xwîn em te re serok Bê serok jiyan nabe Bê serok jiyan nabe Jin jiyana azadî Jin jiyana azadî. Çek ser min. Bo soz dayînê. على نجف صفت القادة أبو على نجف صفت القادة أبو أقسم بدماء الشهداء أقسم بدماء الشهداء بأن أنفذ كل ما تعلمته بأن أنفذ كل ما تعلمته في أكاديمية الشهيد وحسيني للكوماندوز في أكاديمية الشهيد وحسيني للكوماندوز دور الشهيد جان جودي دور الشهيد جان جودي على أساس المجتمع الديمقراطي على أساس المجتمع الديمقراطي وحرية المرأة وحرية المرأة واجب الدفاع المشروع واجب الدفاع المشروع سأتحلى بالانضباط والأخلاق الثورية سأتحلى بالانضباط والأخلاق الثورية ودافع عن جميع المكونات السورية ودافع عن جميع المكونات السورية ضد الاستبداد والإرهاب ضد الاستبداد والإرهاب على هذا الأساس على هذا الأساس لقصة ويبج ويبج لقصة ويبج ويبج ومن ذكرى شهداء الثورة ومن ذكرى شهداء الثورة وقدسية تراب الوطن وقدسية تراب الوطن وأخوة الشعوب وأخوة الشعوب وبكل مقاييس وبكل مقاييس شرف العسكري شرف العسكري أقسم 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 Çek deyne. Rast! Amade be! Rast! Amade be! Xebat xweş! اسم الحركة دستنا دير الزور يعني رفيقة كوماندوس. من خلال هذا اليوم يعني تخريج رفيقة الكوماندوس YPJ، تدريب تمشيط مر بشكل جيد، يعني رفقات دربونا من فكر عسكري، يعني من أجل نكون حاضرين لأي شيء. فكر القائد أبو يعني كيف لازم نكون، يعني دربنا من هالطرف هذا خلال العسكرية وهيك شيء، وهلا نحن حاضرين جاهزين لأي شيء يتقدم لنا. بهذا اليوم مناسبة التخريج نبارك لرفيقاتنا ونبارك لنفسنا من هذا الطرف، ونبارك للقائد أبو، ونتشكر القائد أبو على فكره اللي أعطانا إياه، ومن تحضيرنا هذا نحن جاهزين لأي شيء يتقدم قدامنا. من الطرف هذا نتمنى النصر لجميع رفقاتنا. اسمع بحارتنا ايش صار، طالع فرافير صغار.